Բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Ուրեմն սկսինք։ Բարեւ ձեզ, բարեւ ընկերներ, բարեւ Լուսիկ աղջիկս, ինչպէ՞ս ես։ Այսօր Լուսիկին ձայնը շատ ցած պիտի լսենք։ Քիչ մը ասանկ վնասած եմ կոկորդս, որովհետեւ մեծ հայրիկը ինձ ըսաւ, որ մի պոռար, մի պոռար, եւ ես պոռացի, չէ՞։ Այսինքն խոսք մտիկ չըրաւ։ Բարձր կը խօսիս, պոռաս։ Չէ, պէտք չէ ջղայնանաք նախ եւ առաջ, ամէն բանի առաջ, ասի գիտնանք, պէտք է բարձր խօսինք, լաւ խօսինք, յստակ խօսինք, բայց զգոյշ պէտք է ըլլանք, որ մեր լարերը չվնասուին։ Չէ, այո։ Չէ՞։ Երբեմն չափէն աւելի որ կը պոռանք, այսինքն լարերը կը վնասուին, այն ատեն կը սկսինք կամաց-կամաց։ Եւ եթէ շատ երկար խօսինք եւ ջուր չի խմենք, մեր կոկորդը կը չորնայ եւ կը վնասուի։ Այո։ Ատոր համար Լուսիկը, որովհետեւ ատքան պզիկներ կ'ուրախացնէ, եւ որ ինքը պզիկներ ուրախացնելու սկսի, կը մոռնայ ինքզինքը եւ կը սկսի պոռալով երգել, բարձրաձայն երգել եւ այլն, չանդրադառնար, որ քիչ ետքը ատոնք արդէն չորցած է կոկորդը, ջուր ալ չի խմեր, քանի չի հասնիր ջուր խմելու։ Եթէ ջուր պիտի խմէ, կը դադրի, կը կենայ, ամէն մարդ կը կենայ, կը սպասէ իրեն։ Կը դիտեն, ամա Լուսիկը ջուր կը խմէ, այդպէս կ'անցնեն։ Ատոր համար, ուրեմն, մենք զգոյշ պիտի ըլլանք եւ Լուսիկը մեզի ահաւասիկ այսօր օրինակ է։ Տեսնէք, այսօր պիտի զրկուի մեզ հետ շատ խօսելէ։ Ինչո՞ւ։ Մեծ հայրիկ, կը խօսիմ, հոգ մի ըներ։ Պիտի խօսիս, աղջիկս, հիմա ընկերներ կը խօսեցնենք քեզի։ Ընկերներ, ուրեմն բարի եկած էք, ինչպէս մեծ հայրիկս ըսաւ, ինձի անցեալ կիրակի մեծ հայրիկը ըսաւ, Լուսիկ, ուշադիր եղիր, եւ տեսէք այսօր իր ըսածն ալ եղաւ, հիմա ինձի ըսաւ, տեսա՞ր Լուսիկ, ըսի քեզի։ Ուրեմն պէտք է մեծերուն խօսքը մտիկ ընենք։ Այո, պէտք է մեծերուն խօսքը, մանաւանդ մեծ հայրիկներուն, մեծ մամաներուն, մամաներուն, պապաներուն խօսքը մտիկ ընենք։ Լեոն, մամային, պապային խօսքը մտիկ կ'ընե՞ս։ Շատ կամ ոչ։ Մամային, պապային պիտի հարցնեմ։ Խօսքը մտիկ կ'ընէ՞ Լեոնը։ Կարծեմ այո է, չէ՞։ Այո։ Բայց ծանօթանանք իրեն։ Իրաւ, մենք հիւր ունինք եւ կը խօսինք արդէն։ Ծանօթանանք։ Այո, անունդ, մականունդ։ Լեոն Ղազար, Ազգային միացեալ վարժարան կը յաճախես։ Կը յաճախեմ, այո։ Եւ 9 տարեկան։ 9 տարեկան, քանի՞րորդ դասարան։ Չորրորդ։ Չորրորդ դասարան ես։ Եւ ի՞նչ է քու նախասիրություններդ, ինչ, ո՞ր մէկ դասը շատ կը սիրես։ Քիչ մը մօտեցիր, որ ձայնդ աւելի լսենք, որովհետեւ ես քիչ մը, չէ՞ որ մեծ եմ, ծերացեր եմ, ականջներս խուլցած է։ Այո։ Ուրեմն, ո՞ր մէկ դասը շատ կը սիրես, ամենէն շատ սիրած դասը։ Math։ Math-ը շատ կը սիրես, ուրեմն թուաբանութիւն։ Ուրեմն եթէ քեզի հարցում հարցնենք, կրնա՞ս պատասխանել մեզի արագ մը։ Երեք առաւել երեք։ Մեծ հայրիկ, դժուար թող չըլլայ։ Չէ, ես ամէն դիւրինները կ'ըսեմ արդէն, որպէսզի ես չի դժուարանամ։ Երեք առաւել երեք քանի՞ կ'ընէ։ Վեց։ Իրա՞ւ։ Աւելի դժուարացուր, մեծ հայրիկ։ Վեց նուազ երկու։ Չորս։ Ա, արդէն գիտցաւ։ Արդէն գիտցաւ։ Տեսա՞ր Լուսիկ ինչ լաւ գիտէ։ Շատ լաւ, լաւ, երկու անգամ երեք։ Երկու հատ երեք։ Վեց։ Վեց, ապրիս, ինչ լաւ բան։ Շատ լաւ։ Ուրեմն նիշերդ միշտ բարձր կը բերես եւ մենք կ'ուրախանանք ատոր համար, ապրիս, բրավօ։ Լեոն, ուրիշ ի՞նչ կ'ընես դուն դասէդ վերջ։ Օրինակ հիմա դուն այս շաբաթ, որովհետեւ մենք քիչ մը պայմանները չթույլատրեցին, որ մենք դպրոց կարենանք յաճախել, եւ ի՞նչ ըրինք։ Տունը մնացինք։ Տունը մնացինք, չէ՞, քիչ մը ապահովելու համար, ապահով մնալու համար։ Ի՞նչ ըրիր դուն այս ժամանակաշրջանին, որպէս ի՞նչ արձակուրդ կամ Մամային հոգնեցուցիր, ի՞նչ ըրիր։ Էդ որ, երբ որ դպրոց չի գար, Այո։ Բան, պապայս Քազան է եկեր էր։ Այո։ Միասին։ Սուրիայէն եկաւ։ Այո։ Իջանք։ Ո՞ւր իջաք։ Պտտելու, խաղալու։ Պտտեցանք։ Լաւ, մենք քեզ ինչո՞ւ դպրոց չղրկեցինք։ Ինչո՞ւ դպրոց չի գար, որովհետեւ պէտք է ապահով Պատերազմ է։ Է, լաւ կ'ըլլայ պտտիս։ Գիտէ, լաւ ալ գիտէ։ Լաւ, ես պէտք է ամէն տնօրէնին խօսիմ, այլեւս դպրոցներ թող սկսին։ Վաղը պէտք է դպրոց։ Կ'ուզես վաղը դպրոց ըլլայ կամ չես ուզեր։ Ա, չուզեր։ Չուզեր դպրոց, ինչո՞ւ։ Ինչպէ՞ս պիտի սորվիս հայերէն խօսիլ, արաբերէն խօսիլ, ֆրանսերէն, անգլերէն, գերմաներէն, իտալերէն։ Ֆրանսերէն միայն չորեքշաբթի է։ Ա, ուրեմն միայն չորեքշաբթի դպրոց պիտի երթաս։ Հայերէնը ե՞րբ է։ Ամէն օր է։ Ուրեմն ամէն օր դպրոց պէտք է երթաս։ Ընկերներ, ուրեմն հիմա ես տեսայ բաւական մեզի միացած էք Facebook-ի վրայ, մեզի հետ մնացէք, քիչ ետք պիտի խաղանք, որպէսզի նուէրներ շահիք։ Լեոն, մեծ հայրիկին ըսիր, թէ դուն թուաբանութիւն շատ կը սիրես։ Լաւ, ո՞ր նիւթը չես սիրեր։ Արաբերէն։ Արաբերէն։ Ինչո՞ւ չես սիրեր արաբերէն։ Պէտք է մենք արաբերէն Որովհետեւ գիտնանք։ Դժուար է լեզուն խօսիլը։ Ինչո՞ւ, ընկերներ, արաբ ընկերներ չունիս երբեք։ Տունի մօտ եւ այլն։ Ունիմ, բայց ուրիշ դպրոցէն է, Մեսրոպեան։ Հա, բայց հայ են կամ արաբ են։ Հայ է։ Չէ, տունին շուրջը, շրջապատը, օտար, ասանկ, բարեկամներ արաբերէն որ կը խօսին։ Մարաշ թաղէ արաբ ընկեր մը ունիմ։ Ու ինչերէն կը խօսիս, հայերէն կը խօսիս։ Կարծես 30 Պէտք է արաբերէն խօսիս, ուրեմն պէտք է լաւ սորվիս, չէ՞։ Լաւ, մեծ հայրիկ, մէկ հատ մեծ Լեոնին հետ արաբերէն խօսիր։ Խօսինք։ Տեսնենք, եթէ պիտի կրնայ Շատ լաւ։ مرحبا، كيفك؟ Բարեւ, լաւ ես։ Ճիշդ է։ Բայց պատասխանէ արաբերէնով։ منيح. منيح. منيح، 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 կամ منيح. منيح. Մն եւ նն միասին կապ ես։ Բայց չնայած մաման լաւ է, չէ՞, արաբերէն շատ լաւ կը խօսի մաման։ Չէ՞, հիմա խօսիր դուն։ Լաւ, դուն ոյ մէկ ատեն երթաս վաճառատուն, ըսին, նպարավաճառին քով, մաման բան մը կը ղրկէ, գնա բան, աս ինչ բանը բեր կ'ըսես, 1 քիլօ հաց բեր կամ առաջ էր 1 քիլոն, հիմա չի, կիլոյով էր հացը։ Հիմա կապոցով էր։ Առաջ մէկ կապ էր։ Լաւ, օրինակ 1 քիլօ թէյի շաքար բեր, ըսեն է, ինչպէս կ'երթաս կ'ըսես։ أعطيني. Չեմ գիտեր ըսելը։ Ահա. بدي كيلو سكر للشاي. كيلو سكر. للشاي. Ուրեմն դուն ամէն կիրակի պէտք է գաս քեզ հոս արաբերէն սորվես, բայց մենք հայերէն կը սորվեցնենք հոս ընդհանրապես։ Լաւ, արաբերէնի ուսուցչուհիդ անունը ի՞նչ է։ Անիսա Սուհեր։ Անիսա Սուհեր։ Անունը։ Լաւ է, բրավո, անունը գոնէ լաւ անունը գիտէ գոնէ, չէ՞։ Ապրիս։ Անիսա Սուհեր, Լեոնը արաբերէն չի սիրեր, բայց քեզի կը սիրէ։ Բայց ինքը հիմա հայերէն չի հասկնար։ Հայերէն չի հասկնար։ Անիսա Սուհերը չի հասկնար հայերէն։ Հայերէն կը հասկնայ։ Կը հասկնայ, հայերէն սորված է։ Հայ է ինքը։ Հայ է։ Ինչպէս Սուհեր անունը։ Արաբ երկիրէն կարծեմ թէ եկեր է։ Հա, տարբեր երկիրէն եկած է, բայց հայ է ինքը։ Բարեւ պիտի ըսես իրեն։ Ըսէ մէկ հատ բարեւ, մի ամչնար, ըսէ, ըսէ, բարեւ ըսէ աստեղէն, որպէսզի քեզ վաղը լաւ դաս սորվեցնէ։ Լաւ, Լեոն, ես քեզի հարցում մը ունիմ։ Եթէ պատահեցաւ, որ մաման պապան հետդ չեն, ստիպուեցար, մտար նպարավաճառի խանութը եւ դուն բան մը պիտի գնես, ինչպէ՞ս պիտի խօսիս հետը։ Կամ տուր մը պիտի գնես, կամ սիրտ ուզեց, բան մը։ Պապան մաման չի կան հետդ, ի՞նչ պիտի ընես։ Կ'ըսես, որ هلا بيجي بابا. Չէ՞ մը։ Ի՞նչ ըսել է هلا بيجي بابا։ Պապաս հոս չէ։ Չէ, հիմա Լիբանան կարծեմ չ'ապրիր։ Լաւ, ուրեմն մենք պէտք է կոչ ուղղենք այստեղէն իր ուսուցչուհիին, որպէսզի իրեն ուշադրութիւն ընէ եւ լաւ մը սորվեցնէ արաբերէն, որովհետեւ մենք հոս պէտք է լաւ սորվենք։ Միշտ որ մենք հայ ենք, նախապատուութիւնը մեր հայերէնն է։ Չէի գիտեր, որ արաբերէն չես գիտեր։ Նախապատուութիւնը մեր հայերէն լեզուն է, բայց նաեւ պէտք է սորվենք այդ երկրին լեզուն։ Եթէ չգիտանք այդ երկրին լեզուն, որ մենք ուր որ կ'ապրինք, կը նշանակէ քիչ մը մենք տխուր վիճակ մը կ'ունենանք, չէ՞։ Հիմա եթէ Ամերիկա երթաս, դուն ինչերէն պիտի խօսիս։ Հոգ մի ըներ, անգլերէնի մէջ լաւ են։ Գիտես անգլերէն։ How are you? لا. لا, արաբերէն սկսար պատասխանել։ Ա, ինքը կը թարգմանէ, ըսաւ լաւ ես, ուղղակի անգլերէնով իրեն պատասխանէ։ Hello, how are you? Fine. Fine, you're fine, thank you. Շատ լաւ, բրավո, լաւ է, լաւ է, շատ լաւ։ Ուրեմն մենք պէտք է գիտնանք, թէ այն երկրի մէջ որ կ'ապրինք, նախ այդ լեզուն պէտք է լաւ սորված ըլլանք եւ տիրապետենք այդ լեզուն վրայ, որպէսզի մենք ալ իրենց պէս լաւ խօսինք, չէ՞։ Պէտք չէ ըսեն, որ հայերը լաւ չեն խօսիր։ Որ պէտք չէ ընենք, ընդհակառակը։ Շատ լաւ։ Իսկ ատկից անդին դուն դպրոցէն վերջ ի՞նչ կ'ընես ընդհանրապես։ Կ'ուտեմ, հետը դաս կ'ընեմ։ Միայն կ'ուտես։ Ամէն մարդ կ'ուտէ։ Եթէ չուտէք, չէք կրնար։ Այո, հետը դաս կ'ընես։ Հետը դաս կ'ընեմ, կը պատրաստուիմ փորձի երթալու։ Ինչի փորձ։ Լուսիկի։ Լուսիկին փորձին երթաս դուն։ Օ, շատ լաւ։ Դուն ուրեմն արդէն Լուսիկին հետ թատրոնի մէջ առաջին օրէն ի վեր հետն ես։ Չէ՞։ Այո։ Պզտիկ, պզտիկ, ասանկ պզտիկ էր, շատ հիմա սկսար մեծնալ արդէն։ Պզտիկ էր, կարծեմ առաջինը առիւծ հագաւ։ Այո, առիւծի դեր։ Նապաստակ։ Այո։ Ահա, շատ փոքր էր։ Ապրիս, ինչ լաւ, կը սիրես իր փորձերը։ Մեծ հայրիկ, քեզի ըսեմ, Լեոնը աւելի բեմ ելլելէն աւելի իմ օգնականս է։ Այսինքն, Լեոնը կը հասնի, քովս կը նստի, հեռաձայնը կը բանայ, Ժամանակ կը բռնէ, այսինքն աս տեսարանը քանի վայրկեան է։ Այո։ Լեոն քանի վայրկեան է, դարձնէ, ցոյց կու տայ։ Օրինակ, փորձը պիտի վերջացաւ, պիտի երթանք, ի՞նչ կ'ընէ Լեոնը, լոյսերը կը մարէ, պատուհանները կը գոցէ։ Եթէ մէկը բան մը մոռցած է, կ'ըսէ որ ասի որու է, ասի որու է, եւ մեզի կ'օգնէ, չէ՞։ Ինչ լաւ բան, կոկիկ։ Օգնականս է։ Ուրեմն մենք կրնանք քեզի կոչել այլեւս Լուսիկին օգնական։ Վստահելի է, օր մը չկայ որ պատուհանը բաց կը մոռնանք, չէ՞։ Որմէ՞ սորված ես այս ամբողջ, ամէն աս եղածները։ Որմէ՞ սորված ես, մէկը սորվեցուցած է կամ դուն ազդուած ես մէկէ մը, որ այդպէս ուզած ես իրեն պէս ընել։ Ինչ, որմէ՞։ Մամայէս։ Միայն ես կը սիրեմ օգնել, աշխատիլ։ Ահա, ապրիս, ուրեմն դուն արդէն մէջդ ունիս այդ օգնելու սովորութիւնը։ Շատ լաւ բան է, ապրիս, դասարան, դպրոց ալ այդպէս կ'երեւի։ Եթէ աշակերտները դուրս ելլեն, դուն լոյսերը կը մարես, կը հետեւիս, բայց դասարանին վրայ պատասխանատու կայ մէկը, չէ՞։ Ձեր աշակերտները մէկը կ'ընտրուի ամէն ամիս, մէկը որպէս պատասխանատու։ Բայց դուն ընտրուած ես երբեմն։ Եղած ես դասարանի պատասխանատու, որ քարետախտակը սրբես, պատուհանները գոցես։ Տախտակը ոչ։ Ինչո՞ւ։ Չես հասնիր։ Աստիճան դիր։ Բա կ'ըսենք ուսուցչուհին։ Մեծ հայրիկ։ Այո։ Լեոնը վերջերս, օր մը տարեդարձ մը ունէինք, փորձի ատեն, մէկուն տարեդարձն էր եւ որոշեցինք իրեն անակնկալ ընել։ Մի մըն ալ Լեոնը ինձ անակնկալ ըրաւ, ըսաւ որ թմբուկ կրնամ բերել։ Ըսի բեր, բայց դուն գիտես նուագել, այո, ըսաւ։ Խնդացի, բեր ըսի, կարծեցի որ պիտի բերէ, այսինքն բաներ մը պիտի ընէ։ Մի մըն ալ նուագելու սկսաւ Լեոնը, պզտիկները ինչ աղուոր պարեցին։ Ուրեմն դուն թմբուկ ալ կը նուագես։ Լաւ, ի՞նչ տեսակ թմբուկ է այս մէկը։ Կրնա՞ս ինձ բացատրել, ի՞նչ թմբուկ է։ Մեծ, պզտիկ, փոքր, կլոր։ Պզտիկ է։ Պզտիկ թմբուկ։ Արաբական գործիքներ են եւ ինքը արաբերէն չի գիտեր։ Իրա՞ւ։ Չէ։ Ի՞նչն է, մէկ հատ ի՞նչն է։ Արդէն բերած ես հետդ։ Մէկ հատ ցոյց տուր մեզ, տեսնեմ, որ մէկ թմբուկն է այդ առաջինը։ Վրան ալ գրած է, տեսնենք ինչ գրած է։ Ինչ գրուած է վրան։ Տեսնենք։ Վրան բան մը գրուած է։ King Leo գրած է։ King Leo, այսինքն Լեո թագաւոր։ Ինքը չէ՞ որ անունը Լեոն է, King Leo։ King Leo դրած է, ուրեմն թագաւոր։ Աս ուրկէ առած ես։ Ասի ռահլէի գացեր էինք պապայիս հետը, հոն պապաս ինձի գնեց։ Օ, պտոյտի գացած էք երեւի, շրջապտոյտ մը ըրած էք։ Լաւ, հիմա պիտի նվագես մեզի համար։ Թմբուկ է, չէ՞։ Մէկ հատ ձայնը լսուր մեզի, ասոնք իր հետը կը ծախուին կամ դուն հետը։ Հետը։ Ա, իր փայլիկներն են, իր փայլիկները։ Լաւ, ես ընկերներ հարցում ունիմ, Լեո, Լեոն, ասիկա ի՞նչ է կը շինուի ասի։ Կենդանի մորթ։ Կենդանի մորթ։ Ընդհանրապես ի՞նչ կենդանի կ'ըլլայ ասիկա։ Կով։ Կով, այծ, չէ՞։ Օ, ինչ լաւ։ Լաւ, ոտքի պիտի կենաս եւ այդպես նվագես, որպեսզի ձայնը լսուի թմբուկին։ Այո, աթոռին տեղը կեցիր, ետ վերադարձի տեղը, ապրիս, եւ քիչ մը եւս, ապրիս։ Լաւ է, այսպես։ Հիմա աղուոր մէկ հատ նվագէ տեսնեմ, որպեսզի նայենք Լուսիկը պիտի կրնայ պարել կամ ոչ։ Ընկերներ, այժմ մեզի համար Լեոնը պիտի նվագէ, մենք ալ պիտի պարենք։ Տեսնենք, եթե լաւ նվագէ, չէ՞։ Այո, այո, տեսնենք։ Սկսենք, երեք, չորս։ Ինչ աղուոր կը նվագէ։ Չէ՞։ Շարունակէ, շարունակէ, զօրաւոր, զօրաւոր։ Օ, փոխեց հիմա, փոխեց։ Տարբեր ռիթմի վրայ։ Մեծ հայրիկ, ծափէ։ Ա, մոռցայ, մոռցայ։ Տարուեցայ որեւ։ Ինչ լաւ կը նվագէ։ Ավելի արագ մէկ հատ։ Ապրիս, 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 Լեոն։ Ապրիս, ապրիս, շատ ուրախ ենք։ Ապրիս։ Ուրեմն այս պզտիկ թմբուկը Ե՞րբ գնեց պապան ասիկա քեզի։ 2024-ին էր։ Թվականը քեզ։ Ուրեմն, ընկերներ, կարժէ ըսել, որ Լեոնը ոչ մէկ տեղ դասի չերթար, նվագի դասի չերթար, ուղղակի ինքը տունը փորձ կ'ընէ եւ այսպես տունը մինակ առանձին կը սորվի։ Կ'ուզե՞ս դասընթացքի հետեւիլ, որպէս ավելի մասնագիտանաս։ Ասի ո՞վ սորվեցուցած է քեզի։ Պապաս։ Քիչ մը աթոռը այսպես բեր եւ առաջ եկուր։ Չէ, պապան սորվեցուց։ Այո։ Պապան կը Դրբակէն կամ թմբուկը։ Դրբակէն։ Դրբակէն, թմբուկը ո՞վ։ Թմբուկը TikTok-էն տեսայ։ TikTok-էն ուրեմն տեսայ։ TikTok-ի մէջ ալ կը սորվիս դուն աս Ուրեմն, ընկերներ, TikTok-ը կամ այս, ասենք, YouTube-ը, այդ տեսակի բաները կրնանք գործածել լաւ բաներու համար, չէ՞, ինչպես Լեոնը ըրաւ, լաւ միջոցներով։ Շատ լաւ։ Իսկ պապան, որ կ'ըսես դրբակի, այսինքն այդ թմբուկն է, որ թեւիդ տակ կը նվագես, չէ՞։ Անունը ատիկա է։ Լաւ, պապան կը նվագէ, մասնաւոր խումբերու մէջ կը նվագէ, նվագախումբի մէջ։ Այո, տարեդարձի ա նվագեր է։ Իրա՞ւ։ Ահա, ինչ լաւ բան, ինքը կարծեմ ըսիր, շրջապտոյտներ կազմակերպէ օտոքարով, օտոքար քշած ատեն կը նուագէ, որպէսզի պարեն ամէնը։ Տրաքսոնին վրան։ Օ, իրաւ, իրաւ, մոռցայ ես, մոռցայ, ճիշդ է, իրաւ։ Լաւ, եթէ դուն նուագելու ըլլաս, հիմա անշուշտ տունի մէջ կը փորձես, չէ՞, աս բաները։ Նուագած ատենը տունի մէջ մէկը նեղութիւն չզգար։ Եթէ շատ ձայն ելլէ կը շուարիմ։ Դուն կը շուարիս, ինքը կը շուարի։ Իրենք նեղութիւն չեն զգար, չէ՞, մաման, պապան նեղութիւն կը զգա՞ն։ Միայն պապաս։ Միայն պապա, ի՞նչ կ'ըսէ։ Ինքը սորվեցուցած է, բայց։ Ի՞նչ կ'ըսէ քեզի։ Հայերէն ըսէ, արաբերէն մի ըսեր։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Գլուխնիս ցաւցուցիր։ Եթէ ատկան կ'ըսէ, վնաս չունի։ Կ'երեւայ ինքը որչափ գլուխը ցաւցուցեր է իր մամային, որ ինքը։ Լաւ, ես ուրիշ հարցում ունիմ, քոյրիկդ չի նեղանար, Աննան։ Երբեմն։ Կը նեղանայ, կ'ըսէ, Լեոն, կը բաւէ այլեւս։ Նեղանայ, ներս կ'երթայ, ելք կը դնէ։ Ականջները կը գոցէ։ Մեղք է։ Կամ պառկած ատեն նուագած ես երբեմն, որ ինքը քնանար, հանկարծ դուն կը նուագես։ Կամ դաս ըրած ատենը։ Լաւ։ Դաս ըրած ատենը ոչ մեղք է։ Լուսիկ աղջիկս, հիմա մենք հասկցանք տունի մէջ ինչպէս է մթնոլորտը։ Դրացիները ի՞նչ կ'ըսեն քեզի, աս թմբուկը քեզ, որ գիտեն, որ աս Լաւ, որ Լեոն, ես դրացին չեմ։ Այո։ Այո, դրացիները ի՞նչ կ'ըսեն։ Դրացիները չեն լսեր, միայն քովի դրացիս ճամբորդերը չի լսեր։ Օ, ինչ լաւ։ Ա, ինչ լաւ։ Մեծ հայրիկ, ես նոյն հարցը ունէի պզտիկուց, որ դհոլ կը նուագէի, որովհետեւ Համազգային, եւ միշտ դժուարութիւն կար դրացիներու, նեղութիւն կար։ Փորձի կէս ժամ առաջ կ'երթայի հոն, նախքան պարոնը հասնիլը փորձ ունէի։ Չէ՞։ Լեոն, դրպակէն ալ կ'ուզեմ տեսնել։ Դրպակէ մէկ հատ տեսնենք։ Օ, քեզմէ մեծ է։ Բաւական մեծ է, ճիշդ հասակի չափ է։ Ո՞վ առաւ ասի քեզի։ Պապաս Սուրիայէն ապսպրեց։ Օ։ Քեզի համար յատուկ բերած է կամ իրն է ասի։ Պապայինն է կամ քուկդ է։ Պապայիս է։ Պապա, ուրեմն զգուշ ինձի որ պապայիս է։ Հա։ Իրեն եւ պապային, միասին մեծ հայրիկ։ Այո, զգուշ պիտի ըլլաս, ուրեմն, եթէ բան մը ըլլայ, կտրուի, ի՞նչ կ'ընէ պապան, այրերէն։ Քեզի դրպակի տեղ կը նուագէ։ Չէ՞։ Լաւ, մէկ հատ նուագէ, տեսէք, լսենք։ Ահ, որ ձայն, պարզ։ Ասի ինչ ահ որ բան է։ Պէտք է քիչ մը աւելացում լցնեմ։ Հիմա պիտի ծափեք, աղջիկ։ Ուրեմն պէտք է մենք շրջապտոյտ կազմակերպենք։ Շարունակի, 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 տեսամ, աւելի արագ, աւելի արագ, շատ արագ կրնաս էլ։ Հա, հիմա եղաւ։ Հիմա օտոքարը աւելի արագ կը քշէ, չէ՞, պապա։ Հիմա ես պիտի քշեմ օտոքարը։ Աս երգի մէջ կ'երգենք։ Մեծ հայրիկ, չեմ կրնար երգել։ Ապրիս, ինչ լաւ, հիմա ես պիտի փորձեմ։ Կրնաս նուագել, փորձ Պիտի փորձեմ, չեմ փորձած դրպակը։ Լաւ, ինձի դուն սորվեց։ Ա, թեթեւ է, աւելի ծանր կ'երեւակայէ։ Ուրեմն, Լեոն, ինչպէս պէտք է ընեմ, ինչ պէտք է ընեմ։ Նախ դու ձախլիկը, սախլիկս։ Այո։ Ահա, օքեյ, եղաւ։ Մեծ հայրիկ դհոլն ալ այսպէս կը բռնէ։ Իրաւ։ Մեծ հայրիկ, գիտես ինչ կ'ընէին ինձի։ Ամենամեկ գիծ կը կենային, ես ծայրը։ Դու հակառակ։ Կամ ալ ճիշդ մէջտեղը։ Այո։ Որպէսզի այսպէս, իբր թէ բաժանում իբր թէ տարբեր եղած եմ։ Ինչ պէտք է ընեմ։ Պապաս առաջինը հոստեղ կը կոխէ, հետո հոս երկու անգամ կը կոխէ։ Ասանկ։ Այո։ Հա, մէկ հատ մէջտեղ պիտի սեղմես, երկու հատ վերը։ Ինչ։ Ասանկ։ Ասանկ չկա՞։ Ա, ասանկ։ Սկսա նուագել, ապրիս։ Օքեյ, օքեյ, գիտցայ։ Ասի երբ Լուսիկը սորվեցաւ։ Ասի երբ որ արագ պիտի նուագես, նե գործածես։ Օ, այսինքն ասանկ, ինչպէս պիտի նուագեմ։ Ուրեմն դանդաղը մէկ ձեռքով է։ Ապրիս, Լուսիկ։ Եղաւ, մեծ հայրիկ, եղաւ, ասի հետս տուն պիտի տանիմ, փորձնեմ։ Դու մէկ հատ ես փորձեմ, տեսնեմ։ Հիմա մեծ հայրիկին կարգը։ Տեսնեմ, նայեմ, ես կրնամ բան մը նուագել ասանկ։ Ընկերներ, դուք փորձած եք դրպակը նուագել, չէի փորձած։ Ես ալ չէի փորձած։ Կարծեմ փորձած էի, բայց, մեծ հայրիկ, դու շատ լաւ ես։ Օ, ինչ երգենք, ինչ երգենք, Լեոն։ Ապրիս։ Մենք Լուսիկին աշխարհը կ'երգենք, դուն նուագէ, մեծ հայրիկ։ Լուսիկին աշխարհը, ինչպէս է, սկսենք։ Երեք, չորս։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը։ Ասի չի կա դրասա։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը։ Լաւ, ինչ երգ մը կայ դուն կը սիրես դնել եւ վրան նուագել։ Happy birthday։ Առտու ես Լուսիկի աշխարհը փորձեցի։ Փորձեցի՞ր, փորձենք։ Ըրե տեսնեմ։ Ինչու չըսիր։ Ուրեմն Լուսիկին աշխարհը դնենք եւ նոյն ատեն ալ live մնանք, որպէսզի Լեոնը երգին հետ նուագէ։ Սկսենք։ Գեցիր։ Սպասենք երգը, չէ՞։ Ահա։ բնակարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բաբա, լաւ կը նվագէ Լեոնը, լաւ է։ Լաւ է։ Հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Հոյակապ, ապրիս։ Շատ ապրիս, Լեոն, շատ ապրիս։ Իսկ հիմա լսենք երգը եւ շարունակենք այսօրվա պատմությունը։ Խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք։ Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Ուրեմն, այսօր մեծ հայրիկը պատմութիւն պիտի պատմէ եւ ապա պիտի ընդունինք ձեր հեռաձայնները։ Այսօրուան նուէրներն են, ինչպէս միշտ Trioland Playground-էն տոմս մը, որպէսզի ձեր փոքրիկը երթայ եւ խաղայ։ Այսօր մեծ հայրիկ ինձի Լեոնը ըսաւ, թէ ինքը, որովհետեւ մեր հիւրն է եւ նուէր պիտի շահի, իր տոմսը, ինքը չուզեր, իր տոմսը իր ընկերոջը պիտի նուիրէ։ Ի՞նչ է անունը ընկերոջդ։ Ջեյսըն։ Ջեյսըն։ Ջեյսըն Ալհայդո։ Արդեօք քեզի կը լսէ՞։ Հիմա կը դիտէք։ Չի դիտեր։ Ինչո՞ւ։ Մոռցայ ըսել, որ ուրբաթ չի գար դպրոց։ Շատ լաւ, ուրեմն վաղը կ'ըսես իրեն, հիմա պապան հեռաձայն պիտի։ Հիմա հեռաձայն պիտի ընէ պապան։ Դպրոց չի գար, ուրբաթ մոռցաւ ըսելու։ Դուն ասէ բարեւ ըրէ, այսպէս բարեւ ըսէ։ Ջեյսըն, լա՞ւ ես։ Ջեյսըն, լա՞ւ ես։ Ապրիս, ուրեմն վաղը արդէն կը լսէ քեզի։ Միասին կ'երթանք։ YouTube-ի վրայ կը Այո, կրնայ ըլլալ, հետո կը դիտէ։ Շատ լաւ, ապրիս, հիմա մենք ուրեմն նաեւ պէտք է իր համերգին ալ ներկայ գտնուինք։ Այո, ե՞րբ է համերգդ։ Ե՞րբ պիտի նվագես։ Օրոն պէտք է սրահի վրայ նվագես, մենք գանք դիտենք ամէն 10 տարեկանից Համազգայինի մտնեմ։ Օ, արդէն պիտի մասնակցիս։ Drums։ Օ, լա լա, շատ լաւ։ Լաւ, այսօր հիմա քեզի ո՞վ կը դիտէ։ Որու չես մոռցած ըսելու որ գայ։ Մեծ մամաս, քեռիս, տետես, մեծ հայրիկդ եւ մեծ հայրիկս եւ ընկերներս։ Մաման, պապան, քոյրիկդ։ Քոյրիկս։ Ոչ։ Այո։ Այո, այո, վստահ կը դիտէ։ Բարեւ, բարեւ, աստղեն։ Բարեւ, Աննա։ Ապրիս։ Ուրեմն, մեծ հայրիկը այսօր մեզի պատմութիւն մը պատրաստած է, եւ ես անհամբեր եմ գիտնալու ինչ է, որովհետեւ ինձի ըսաւ, որ շունիկներու մասին է, ես շունիկ կը սիրեմ, բայց ինչ տեսակ շունիկ է, չըսաւ։ Այսօրվա պատմութիւնը, ուրեմն, գայլաշունի մասին է, Հովակ անունով տղայ մը կայ, եւ ինքը մէկ հատ շունիկ մը ունի տունը, իր հետ կ'ապրի, բայց տեսնենք թէ ինչ տեսակ կ'ապրի եւ ինչ կ'ընէ եւ ինչքան կը սիրուի, կամ ինչու սիրցուցած ենք զինքը, հիմա պատմութեան մէջ կը լսենք եւ անշուշտ հարցումն ալ պատմութեան մէջ պիտի գայ, չէ՞, աղջիկս։ Հարցումը չեմ կրնար ըսել, հարցումը Լեոնին նվագած Հա, շատ լաւ, այո։ գործիքէն բան մըն է։ Ատ ալ կարելի, շատ լաւ։ Ուրեմն սկսենք։ Կար ու չկար ժամանակին Հովակ անունով փոքր տղայ մը կար։ Քեզ պէս պզտիկ տղայ է, քիչ մը քեզմէ մեծ, բայց ան շատ աշխատասէր էր իր դասերուն մէջ։ Եւ միեւնոյն ատեն ալ խելացի ու ճարպիկ տղայ մըն էր։ Ուրեմն, Հովակը, Հովակին ամենամտերիմ բարեկամն էր իր գայլաշունը, որուն անունն էր Բոյքա։ Բոյքա։ Բոյքա անունով գայլաշուն ունէր։ Իր ամենամտերիմ բարեկամն էր։ Մեծ էր, չէ՞։ Այո, իրմէ հասակէ բարձր էր։ Շատ։ Ուրեմն, իր, Հովակին հայրը Բոյքային համար տունին մայր դրան մօտ մասնաւոր տնակ մը շինած է, որպէսզի հոն ապրի։ Այսինքն տունին մէջ չ'ապրիր։ Տունին դուրսը, դրան առջեւ։ Իրեն տուն շինած է։ Տուն շինած է, հոն պէտք է ապրի։ Հոն էր։ Ամէն առաւօտ, երբ Հովակը դպրոց պիտի երթար, կը պատրաստուի, չէ՞, մեմնալ տեսնես Բոյքան ալ ներս կը մտնէ, ինքը իրեն կ'օգնէ, իրեն զգեստները կու տայ։ Իսկ տեղը շտկած ատենն ալ Հովակը ինքն ալ կ'օգնէ նորէն։ Այսինքն շունիկը բերնով իրեն կ'օգնէ։ Դունչով, այո, կը բռնէ եւ կը սկսի սաւանը մէկ կողմ ծայրէն կը քաշէ, միւս կողմ կը քաշէ եւ այլն, կը շտկտէ, ամէն ինչ կը պատրաստեն։ Ուրեմն, սակայն Պոյքան առանձին չէր մնար։ Ան ալ իր դպրոցը ունէր։ Ահա, ինքն ալ դպրոց կ'երթար, շունիկներու դպրոց։ Այո, որովհետեւ երբ որ ինքը Յովակը դպրոց երթար, ինքը մենակ պիտի չմնար։ Լեոն, լսա՞ծ ես շունիկներու դպրոցի մասին։ YouTube-ի վրայ է։ Ահա, տեսած է, տեսած է, հայրիկ։ Տեսա՞ր, ասոր մասին ալ գրած են։ Ուրեմն Պոյքան ամէն առտու ինքն ալ դպրոց կ'երթար, ինչի համար, մարզուելու համար։ Պէտք է մարզուէր, չէ՞։ Եւ որ մարզուի, քեզի գիտէ թէ ինչպէս պիտի ապրի, վարուի քեզի հանդէպ։ Որպէս ինչ կը մարզուէր ինքը, բայց կը մարզուէր, տեսակները կան։ Ինքը կը մարզուէր որպէս ոստիկան շուն։ Ոստիկան շուն, գիտես, լսած ես, չէ՞։ Ասոնք շունէ ոստիկաններ կան, որ իրենք փոլիս են։ Ուրեմն այդ մարզումը կ'ըլլար։ Երթաս աս դասընթացին կը հետեւէր։ Այս երկու մտերիմ բարեկամները երբ դպրոցէն վերադառնային, Յովակը դասի պահուն, երբ գիրքերը բանար եւ սկսէր սորվիլ, Պոյքան ալ անոր ոտքերուն տակ գետին կը փռուէր եւ կը սպասէր, որ Յովակ լմնցնէ իր դասերը։ Չէր աղմկեր, չէր խանգարեր Յովակին։ Թմբուկ չէր նուագեր, բան մը չէր ըներ, անշուշտ, ոտքերուն տակ այս փռուած կը սպասէր, որովհետեւ անհամբեր կը սպասէր, որ իր մարզումները ցուցադրէր Յովակին, որովհետեւ ինքն ալ դպրոցից սորվեցաւ, մարզուած էր, ատոնք պիտի ցուցադրէ։ Հապա, ատի կը սպասէր։ Պոյքա գայլաշունը այնքան բծախնդրութեամբ մարզուած էր, մինչեւ իսկ ամէն առաւօտ Յովակը կ'արթնցնէր եւ անոր զգեստները կը մօտեցնէր, որպէսզի իր տեղը շտկէր եւ այլն, քիչ առաջ ըսած էի արդէն։ Մինչ այդ իսկ ականջները սրած կը հսկէր փողոցէն անցնող անցորդները։ Եթէ զգար որեւէ վտանգ կամ յառաջանալիք որեւէ վտանգ մը, բարձր ձայնով իր հաջոցը կը ձգէր ու Յովակին առջեւ կանգնած ինքնապաշտպանութեան դիրք կը բռնէր։ Ուրեմն, երբ որ տեսէր, որ մէկը զգար, որ ատիկա թշնամական բան մը ունի, ի՞նչ կ'ընէր գայլաշունը Պոյքան, Յովակին առջեւ կը կենար, ականջները կը սրէ, այսպէս, կը կենար, կը պաշտպանէր։ Օր մը Պոյքան զբօսնելու համար Յովակը առած էր զինքը, վզէն հաստ շղթան կապած, շատ հանդարտ կը քալէին ճամբուն մայթի եզերքով։ Նոր, բնական այսպէս պտոյտ ելած էին։ Այս ընթացքին շատ հետաքրքրական դէպք կը պատահի։ Ի՞նչ էր պատահածը։ Արդեօք պիտի փախչի՞։ Ոչ։ Յովակն ու Պոյքան ճամբուն եզերքը կանգ առած կը սպասէին, որ ինքնաշարժները թեթեւնար մեղման, որ դիմացի մայթը անցնէին։ Յանկարծ կնկայ մը պոռչտուք կը լսեն։ Ի՞նչ կը լսէ։ Կին մը կը պոռայ. «Գող, գող, բռնեցէք, գող է, պայուսակս խլեց, գողցաւ, գող է, բռնեցէք»։ Ուրեմն մէկը կը վազէ եւ այդ կինը կը պոռայ, որ պայուսակը գողցեր են։ Եւ մարդ չէր համարձակեր գողին ետեւէն վազել, որովհետեւ ան շատ արագ էր, շատ։ Պոյքան Յովակին աչքերուն նայելով եւ իր ակռաները ցուցադրելով, կարծես հրահանգ կը սպասէր, որ գողը բռնելու հասնի։ Ուրեմն ինքներէն չէր վազեր գողին ետեւէն, կը սպասէ, որ Յովակը իրեն հրահանգ տայ։ Ապա թէ ոչ իրաւունք չունի շարժելու։ Յովակ գողցուած անծանօթ կնկան օգտակար դառնալու նպատակով ի՞նչ կ'ընէ, Պոյքային վզին կապոցը շղթան կը քակէ ու կը հրահանգէ ըսելով. «Պոյքա, աթաք»։ Ի՞նչ կ'ըլլայ այնտեղը։ Գողը կը բռնէ։ Այսինքն յարձակէ։ Կը վազէ Պոյքան, գողին ետեւէն կը հասնի, ոտքը կը խածնէ, կը բռնէ պայուսակը, կ'առնէ եւ կը բերէ, կնկան կը յանձնէ։ Եւ կինը ատքան կ'ուրախանայ, եւ հոն ալ ահագին մարդ կայ, կը դիտեն եղեր, չեն կրնար մինչեւ մօտենալ, կը դիտեն, կը տեսնեն այս եղելութիւնը, ամէնքը կը ծափահարեն Պոյքային, կը գնահատեն, գնահատական խօսքեր ալ կ'ըսեն, բայց Պոյքա առանց ինքզինք տեսնելու, առանց հպարտանալու, շատ սովորական, բնական կերպով կ'երթայ, որու Յովակին մօտ, եւ վիզը կը ծռէ, որպէսզի շղթան ետ անցնէ վզին, եւ այսպէսով, այո, այսպէսով ասոնք ուրախ զուարթ կ'ապրին։ Մեծ հայրիկ, Պոյքային պէս շատ շունիկներ կան, տեսած ես, Լեոն, YouTube-էն, իրենք, օրինակ, կոյրերուն կ'օգնեն, որպէսզի ճամբան անցնին, քալեն, այդ շունիկները այդ անձերու հետ կը մնան, մանաւանդ եթէ ծերուկ է կամ կոյր է կամ քալել չի կրնար, այ, այդպիսի բան մը ունի, այսինքն, կարիք ունի։ Այդ շունիկը դպրոց կ'երթայ յատուկ, ինչպէս որ ըսիր, կը մարզուի, որպէսզի կարենայ օգնել այդ տարեցին կամ այդ կոյրին, որպէսզի քալէ ճամբան, փողոցը։ Շատ լաւ, ես ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, թերեւս մեր ունկնդիրները շատեր չեն գիտեր, երբ քեզի ալ հանդիպած է, դուն Հայաստան ապրեցար որոշ ժամանակ մը։ Այո։ Հայաստանի մէջ երկու շնիկներ կան, որ հրապարակի վրայ, Հայաստանի Հանրապետութեան հրապարակի վրայ, ես շատ հանդիպած եմ ատոր, եւ միշտ ամէն անգամ երթամ զանոնք կը փնտռեմ։ Ուրեմն այս լոյսերը, որ կան, կանաչ լոյս, կարմիր լոյս, չէ՞, կը հետեւին, կը նային։ Կը հետեւին, կը սպասեն։ Մարդիկ, որոնք եթէ կարմիր լոյսը պիտի վառի, օթոները պիտի կենան, չէ՞, ինքնաշարժերը, անդին կանաչ լոյսը կը վառի որու քալողներուն համար։ Եւ որ քալողներուն կողմը կարմիր լոյս է, շնիկներ երկու հատ այսպէս կեցած են։ Տեսնէ որ մէկը ոտքը վար իջեցուց եւ կարմիր լոյսին ատեն պիտի քալէ, զինք կը բռնէ, կը քաշէ եւ կամ դիմացը կը կենայ, չի ձգեր որ անցնի։ Մեծ հայրիկ, օր մը նկարեցի, բայց կարծեմ հիմա դժուար կ'ըլլայ գտնելս որ ուր է, ուղղակի շունը, ոչ թէ որովհետեւ ինքը կը տեսնէ ժողովուրդը կը քալեն, կը քալէ։ Ինքը ուղղակի աչքը այդ լոյսին է, այո, այո, վեր հանած է գլուխը։ Այո, հազիւ կանաչ եղաւ քալեց, իսկապէս զարմանալի է։ Այո։ Քալած ատենն ալ կարմիր եղաւ, ինքը ուղղակի տեսաւ լոյսը եւ կեցաւ, սպասեց ժողովուրդին, ժողովուրդը Ես բաւական կեցայ, սպասեցի, դիտեցի այսպէս։ Զարմանալի է։ Իրաւ, կ'անցնին միւս կողմ իրենք ալ ժողովուրդի հետ միասին, հոն կը սպասեն, այսինքն վերադարձի կողմը։ Իսկ ուրիշ տեղ չեն երթար։ Վերջը երբեմն կը սկսին շրջիլ, հիւսիսային կը խաղան իրենք, կարծես խաղ մը ըլլայ իրենց համար, չէ՞։ Այսինքն իրենք, չէ, իրենք լաւ գիտեն, որովհետեւ մարզուած են ասոնք, չէ՞։ Ատոր համար, երբ որ մարզումի կ'ըսենք, նախ շունիկը տունի մէջ պէտք չէ ապրի, չէ՞։ Շատ մը տուներու մէջ գիտենք որ տունի մէջ կ'ապրին, նեղ է, հետո գիտես որ շնիկները իրենց ժխտական մասն ալ ունի։ Այդ մազ փոխած ատենը, իրենց աղտոտութիւնը կամ եւ այլն, ընդհանրապես մաքուր կը պահեն տունի մէջ։ Շատ լաւ մաքուր պահողներ կան, չէ՞։ Մանաւանդ եթէ փոքրիկ շնիկներ են։ Բայց միշտ այդ շնիկը իր բնական, այդ բնազդը, չէ՞, որ մազերը կը թափէ, երբեմն կը թափի, մենք տունը եթէ մէկը մազ, իր մազը սանտրած ատեն դիմացը ըլլայ, ի՞նչ կ'ընէ, մաման կը բարկանայ, «Հո, աս որո՞ւ մազն է», կ'ըսէ։ Չէ՞։ Անանկ որ շնիկները պէտք է միշտ յատուկ տեղ ունենան, նոյնիսկ եթէ դուրսը տուն չունին, տեղ չունին, պատշգամբը կրնան բան մը շինել իրեն համար, որպէսզի հոն մնայ եւ այդպէս մարզենք։ Ոչ, ինչպէս որ մարզենք, այդպէս կը սորվին իրենք արդէն։ Լեոն, կը փափաքէիր շունիկ ունենալ։ Պզտիկ։ Պզտիկ շնիկ մը։ Եթէ ունենաս, ի՞նչ կը դնես անունը։ Գուչի։ Գուչի։ Ուրտեղէ՞ն բերած ես աս անունը, Գուչի։ YouTube կը դիտէի, որ տեսայ, որ մէկուն շունին անունը Գուչի, ըսի, եթէ շուն ունենանք, նա անունը կը դնենք։ Սիրեց, Որ մեծ դասը կ'ունենաս պէտք է շուն մը։ Չէ՞։ Ուրեմն կոմենտները կարդանք։ Hi, Լուսիկ եւ մեծ հայրիկ, from Kaya and Kate, Kaya, Kate, պաչիկ։ Hello, Լուսիկ եւ մեծ հայրիկ, ձեզի շատ կը սիրեմ, Սելա Տարպինեան, Սելա։ Լեոն, գիտես քեզի ով կը դիտէ։ Ջեյսոնը։ Հիմա ինձի գրեցին, որ Ջեյսոնը կը դիտէ։ Ընկերը, բարեւ ըրէ, բարեւ ըրէ։ Միասին playground ուրեմն պիտի երթաք։ Դուն եւ ինքը, չէ՞։ Ապրիս, ապրիս։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուան հարցումի ժամանակը հասաւ, եթէ կ'ուզէք շահել տոմս մը, որպէսզի երթաք Trioland Playground եւ խաղաք, պէտք է հեռաձայնէք 71748651, կը կրկնեմ, 71748651։ Այսօրուան նուէրն է հարցումը։ Այսօրուան նուէրն է Trioland Playground-էն տոմս մը, իսկ հարցումն է, լաւ մտիկ ըրէք։ Լեոն, տուր թմբուկդ։ Լաւ մտիկ ըրէք, լաւ Լեոնին թմբուկը այս կողմը ըսենք, շինուած է կենդանիի մը կաշիով։ Կաշիով։ Երկու կենդանիի անուն տուինք քիչ առաջ։ Մէկ հատին անունը գոնէ տուէք։ Թմբուկի մորթը ինչէ՞ շինուած կ'ըլլայ։ Ինչի՞։ Ես կ'ըսեմ կատուի։ Կատու, չեմ կարծեր, մեծ հայրիկ։ Կը կարծէք։ Տեսնենք, նայենք, եթէ մեր ընկերները աւելի լաւ գիտեն։ Քիչ առաջ կարծեմ ինչ ըսինք, այծ եւ կով։ Ահա, մեծ հայրիկին դիմաց մի ըսեր։ Ուրեմն, ընկերներ, նապաստակ։ Թմբուկին, ըսենք այս մասը, չէ՞։ Այո։ Հարվածելիք մասը, հարվածելիք մասը։ Ձայնը կը հանէ։ Ինչի՞ մորթ է կը շինուի, կը պատրաստուի։ Եթէ գիտէք պատասխանը, հեռաձայնեցէք մեզի 71748651, որպէսզի շահիք տոմս մը, որպէսզի երթաք Trioland Playground եւ խաղաք։ Հեռաձայն։ Մեծ հայրիկ, դու պիտի պատասխանես։ Այո, աղջիկս։ Վայ, ինչ եղաւ։ Տեսնենք առաջին հեռաձայնողը ով է։ Հարցումը արդէն լսեցիք, ընկերներ, չէ՞։ Պիտի գիտնաք, թէ այս Լեոնին գործածած թմբուկին կաշին ինչ կենդանիով շինուած է։ Ո՞ր կենդանիներով ընդհանրապես կ'ըլլայ։ Ալօ։ Ալօ։ Այո, բարեւ, ո՞վ ես դուն։ Քրիստիանա Արամալի։ Քրիստիան Արամալի։ Անցեալ շաբաթ Քրիստիանան շահեցաւ։ Այո, այո։ Քրիստիանա, գացի՞ր Trioland։ Այո։ Օ, ուրախացա՞ք։ Այո։ Դուն եւ Աննան։ Չգացիք կ'ըսէ կոր։ Չգացիք։ Բայց պիտի երթաք արդէն։ Ա, այո, այո, ինքը Լեոնին տուաւ, կարծեմ, չէ՞, որովհետեւ շահած էր։ Ա, շատ լաւ։ Ապրիս, ապրիս, ապրիս։ Ինչ լաւ։ Ուրեմն Լեոնը այսօր ինքը որոշեց իր նուէրը Ջեյսոնին պիտի տաս։ Ջեյսոնին։ Շատ լաւ։ Քրիստիանա, ինչո՞ւ դուք չգացիք, բայց շահած էիք, ունէիք տոմս։ Այո, բայց ժամանակ չկայ։ Ա, որովհետեւ դպրոց կայ։ Այո, այո, բայց կ'երթաք, չէ՞։ Ապրիս, ապրիս։ Այո։ Այո, շատ լաւ։ Քրիստիանա, ի՞նչ է պատասխանդ։ Կով։ Կով, կով ու կաշիով։ Կարելի է, կարելի է, տեսնենք։ Այծուկ, այծ։ Այո։ Քրիստիանա, դուն գործիք մը կը նուագե՞ս։ Ոչ։ Ոչ։ Եւ եթէ նուագելու ըլլաս, ո՞ր գործիք կ'ընտրես։ Գիտար։ Գիտար։ Ահա։ Գիտար գիտե՞ս, Լեոն, նուագել։ Ահա, լաւ, գիտար։ Քրիստիան, սորվիր գիտար, եկուր գիտար հետ բեր միասին։ Կ'ըլլա՞յ, սորվիր, բեր միասին նուագես։ Այ։ Օր մը պիտի գա՞ս մեր քով։ Քրիստիանա, օր մը պիտի գա՞ս։ Եթէ հրաւիրենք, կու գայ անշուշտ։ Հապա՞։ Այո։ Շատ լաւ։ Շատ լաւ, հրաւէր կու տանք ձեզի։ Աննան պիտի խօսի՞։ Այո։ Ալօ, Աննա։ Բարև։ Բարև, Աննա, ինչպե՞ս ես։ Լավ եմ։ Մենք քեզի շատ կարօտցեր ենք, Աննա։ Ես ալ։ Ուրեմն Աննա, պիտի խնդրեմ, որ ուղղակի հեռաձայնէն մեզի լսես։ Ալօ, Աննա։ Բարև։ Ի՞նչ ես ըրել։ Այսինքն, հեռաձայնին կամ տելեւիզիոնին ձայնը, ձայնասփիւռին ձայնը իջեցուր, մեզի հեռաձայնէն լսէ։ Ուղղակի։ Որովհետեւ արձագանք կ'ընէ, չենք հասկնար։ Ապրիս։ Աննա, պատասխանդ ի՞նչ է։ Թանգուկը շինուեր է կովէ կամ այծէ։ Ապրիս, ապրիս։ Աննա, իսկ դուն մոռցայ, բան մը կը նուագէի՞ր, Աննա։ Այո։ Ի՞նչ։ Ջութակ։ Այո, ըսաւ, ըսաւ, ըսած էր։ Լաւ, եկած է հոս մեր քով։ Եկած էր, բայց ջութակ հետը չէր բերած։ Լաւ, գալ անգամ ջութակ առ կու գաս, չէ՞։ Կ'առնենք կու գայ։ Կու գա՞ս։ Այո։ Շատ լաւ, կը սպասենք քեզի, Աննա, անպայման։ Ջութակը պատրաստէ, մէկ հատ աղուոր եղանակ մըն ալ պատրաստէ մեզի համար։ Փորձ ըրէ ամէն օր, ամէն օր, ամէն օր, բայց դասէն վերջը, եւ եկուր մեզի հետ նուագէ։ Okay։ Շատ լաւ, ուրախ ենք, Աննա, ապրիս։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուան հարցումն է, մեծ հայրիկ, ի՞նչ է հարցումը։ Ուրեմն հարցումը կ'ըսէ հետեւեալն է։ Այս թմբուկը, որ քիչ առաջ Լեոն նուագեց, եւ այս թմբուկը շինուած է կաշիով մը։ Այս կաշին ո՞ր կենդանիներէ շինուած է։ Ո՞ր կենդանի մորթէն շինուած է, հեռաձայն ունինք։ Լեոն, դուն պիտի պատասխանես, ըսէ, ալօ, ո՞վ է հետս խօսողը։ Ալօ, ո՞վ է։ Ալօ։ Ալօ, ո՞վ է։ Ձայնասփիւռը իջեցուցէք, ձայնասփիւռը, պիտի խնդրեմ, որ մեզի ուղղակի հեռաձայնէն լսես։ Որեւ արձագանք կ'ընէ, ձայն կարծես թէ անջրպետէն կու գայ։ Բարև։ Ո՞վ է։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Մարիան։ Մարիա, մականունդ ի՞նչ է։ Ավետիքեան։ Մարիա Ավետիքեան։ Ո՞ր դպրոցը կ'երթաս, Մարիա։ Եղիշէ Մանուկեան։ Ուրեմն Եղիշէ Մանուկեան վարժարան կը յաճախես, դպրոց կը յաճախես։ Այո։ Ապրիս։ Մարիա։ Այո։ Տեսա՞ր Լեոնը ինչ լաւ նուագեց։ Այո։ Լաւ, այդ թմբուկին, ըսենք, այդ մէկ մասը, կաշիի մասը, ինչի՞ կաշի է։ Ո՞ր կենդանիէն։ Կով։ Կովուկէն, ապրիս։ Ուրիշ կենդանի ալ կա՞յ, որ կրնանք օգտագործել։ Այծ։ Ի՞նչ, այծը։ Ահա, ապրիս, ապրիս։ Մարիա։ Դուն բան մը կը նուագե՞ս։ Գործիք մը։ Ես կը պարեմ հայկական պար։ Օ, ուրեմն թմբուկ նուագող ունինք։ Լեոնը կը նուագէ, Մարիան կը պարէ։ Ջութակ նուագողն ալ ունինք։ Այո։ Մարիան կու գայ կը պարէ, արդէն խումբ ըրինք մենք։ Ինչ լաւ։ Ուրեմն մենք կ'ըսենք Լուսիկ ու մեծ հայրիկի խումբը։ Կրնանք, մեծ հայրիկ, ինչու չէ։ Աղուոր խումբ մը կրնանք կազմակերպել այդպես։ Եւ ելոյթ մը կու տանք։ Լեոն, ուզես։ Մարիան ալ կը պարէ։ Երգ մը կը շինենք։ Այո, լաւ, շատ լաւ, ուրեմն ջութակ նուագողը կայ, դուն ալ կաս, թմբուկ նուագող, Մարիան ալ կը պարէ հայկական պար։ Մարիա, օր մը կ'ուզես մեր հիւրը ըլլալ։ Այո։ Շատ լաւ։ Շատ լաւ, ուրեմն կ'ուզես գալ կիրակի գալ մեր մօտ։ Հա։ Այո։ Գալ կիրակի պարի մասին կը խօսի։ Շատ լաւ, կը սպասենք քեզի գալ կիրակի։ Ուրեմն Մարիա մեզի հետ մաման թող խօսի այս թիւին, որպեսզի համաձայնինք եւ մեր հիւրը կազմակերպենք, որպեսզի գալ կիրակի մեր հիւրը ըլլաս, գալ կիրակի մեր յայտագրին։ Okay. Շատ լաւ, ապրիս, շուն։ Լեոնին պապան կ'ըսէ, ես երբ պիտի ըլլամ ձեր հիւրը։ Ուրեմն, Լեոն, ի՞նչ էր հարցումը։ Հարցուր։ Մենք քու հիւրդ պիտի ըլլանք։ Թմբուկին կաշի մասը ինչէ շինուած է։ Այո, այսինքն, թմբուկին այդ կաշիի մասը ինչի կա, այսինքն, որ կենդանիին կը պատկանի, եթէ գիտէք հարցումը, եթէ գիտէք պատասխանը, պէտք է հեռաձայնէք 7174865 մէկ թիւին, հեռաձայն։ Տեսնենք ով է։ Ալօ։ Ալօ։ Բարև։ Ալօ։ Բարև։ Ո՞վ է։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Աննա Մարիա Միքայէլեանը։ Աննա Մարիա Միքայէլեան։ Ինչպէ՞ս ես, Աննա։ Լաւ է։ Լսեցի՞ր պատմութիւնը։ Այո։ Դուն շունիկ ունի՞ս տունը։ Ալօ, Աննա Մարիա։ Շունիկ ունի՞ս։ Ալօ։ Ալօ, ալօ, հա, ուրեմն իրեն քոյրիկը։ Ես լաւ եմ, Լուսիկն է, Լուսիկն է, այո։ Ի՞նչ է քոյրիկիդ անունը։ Պամելա։ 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 Պաչիկ քեզի, Պամելա։ Մուա։ Աննա, պատասխանդ ի՞նչ է։ Կովը, կովը կամ այծ։ Ապրի։ Կովու կամ այծի մորթով շինուած է։ Անշուշտ։ Այո։ Ալօ։ Լաւ ես։ Լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես, ինձի յիշեցուր անունդ։ Գայել Միքայէլեան։ Գայել, Գայել։ Գայել։ Լաւ ենք։ Այո։ Ապրի։ Լաւ ես, Լուսի։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Ապրիս։ Պատասխանդ ի՞նչ է, Գայել։ Կովի եւ այծի մորթէն։ Ապրիս։ Ապրիս։ Յուսով եմ կը շահիք, որպէսզի երթաք Թրիոլէն միասին։ Ապրիս։ Շնորհակալութիւն, ցտեսութիւն, պաչիկ, մուա։ Պաչիկներ։ Ընկերներ, ուրեմն այսպիսով մեր հեռաձայնները կը շարունակենք, ուրիշ հեռաձայն մը կայ։ Տեսնենք ով է յաջորդը։ Ալօ։ Ալօ, ալօ։ Բարև։ Բարև։ Ո՞վ ես դուն։ Արևիկ։ Արևիկ, մականունդ ի՞նչ է։ Դեգերմենջեան։ Ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Միացեալ։ Ա, Լեոնին կը ճանչնա՞ս։ Այ, ես քիչ առաջ հետը call խօսի, ըսի բաց Վանայ Ձայն։ Հա, շատ լաւ է։ Ջեյսոնին մոռցեր ես ըսելու, Արևիկին չես մոռցած։ Ահա, ապրիս, ապրիս։ Ջեյսոնին թիւը գացեր է քովէս։ Օ, թիւը չունի։ Հա, չունի իր քով։ Պապան ունի բայց թիւը։ Արևիկ։ Ապրիս։ Այո։ Ուրեմն Արևիկ, հիմա Լուսիկը թէյ կը խմէ կամ ջուր կը խմէ կոկորդին համար, քեզի պիտի հարցնենք այսօր, լսեցիր, չէ՞, քիչ առաջ մենք որ հարցում հարցուցինք թմբուկի մասին։ Այո։ Մենք հարցուցինք, որ այս թմբուկը կաշին, որ կայ վրան, ինչ կենդանիի կաշիով շինուած է։ Գիտե՞ս հարցումը, պատասխանը։ Կով կամ այծ։ Կովու կամ այծի մորթով շինուած է։ Շատ լաւ։ Լաւ, Արևիկ, ես հարցում ունիմ։ Լեոնը, Լեոնը եւ դուն հեռաձայնով կը խօսիք։ Ի՞նչ կը խօսիք։ Խաղերու մասին։ Կը խաղանք երբեմն խաղ միասին։ Օ, ի՞նչ կը խաղաք։ Միասին խաղ կը խաղաք։ Roblox։ Օ, ինչ լաւ։ Նոյն դասարանն էք։ Նոր բաներ կը սորվինք մենք։ Կը կռուիք, կը կռուիք միասին։ Ոչ։ Չէ, ինչու պիտի կռուինք, կը խաղան ինչ հանդարտ։ Ապրիք, չենք կռուիր, այսինքն Լեոնը չի պոռար։ Չէ, կը ջղայննայ երբեմն։ Ոչ, դուն Լեոնին վրայ։ Ոչ։ Բայց Լեոնը եթէ պարտուի կը բարկանա՞յ։ Ոչ։ Չես, ապրիս, ասպէս։ Շատ լաւ։ Ընկերներ են, մեծ հայրիկ։ Հապա, ինչ լաւ, ապրիք, ապրիք։ Ուրեմն, Արևիկ, յուսամ դու Մենք իրարու հետ ընկեր ենք, բայց մենք իրարու հետ չենք խաղար։ Ինչու՞։ Որով ես տղաներու հետ խաղամ, Ահա։ իրենց ալ աղջիկներու հետ։ Օ, դպրոցը աղջիկները զա։ Այո, այո։ Այո, մեծ հայրիկ։ Ապրիք, ապրիք, շատ լաւ, ուրեմն, ուրախ եմ։ Տեսնենք հիմա հաջորդ հեռաձայնը ով է։ Ցտեսութիւն։ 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 Վաղը դպրոցը պիտի տեսնենք, չէ՞։ Պատրաստ եք դպրոց երթալու վաղը, կանուխէն։ Ապրիս։ Բայց Լեոնը ըսաւ թէ չուզեր։ Ոչ, պիտի երթայ առտու կանուխէն, պատրաստ պիտի ըլլաս, չէ՞, Լեոն։ Ապա թէ ոչ։ Ես հիմա հարցումը ունիմ։ Տեսնենք։ Ամա տես ինչ գրած է, տես քեզի ինչ գրած է։ Hello Լուսիկ, hello Լեոն, Տաթևիկը ձեզի շատ կը սիրէ, Տաթևիկն է։ Տեսա՞ր։ Եւ hello Լուսիկ եւ մեծ հայրիկ, Անուշիկ, Լեոնիկ, սիրեմ քեզի։ Աս մեծ մաման ըլլալու է վստահ։ Չեմ գիտեր ինչ է անունը, չէ գրած որու կողմէ է։ Ուրեմն, ընկերներ, հարցումի պատասխանը կը սպասենք ձեզմէ։ Ուրեմն հարցումը հետեւեալն է։ Քիչ առաջ Լեոն թմբուկ մը նուագեց։ Այդ թմբուկին կաշին ինչ կենդանի մորթով շինուած է։ Ով որ գիտէ, մեզի պէտք է հեռաձայնէ 72, չէ՞։ Ոչ, ոչ, Լեոնը պիտի ըսէ։ Ըսեմ հեռաձայն թիւը ինչ է։ 7 1 7 4 8 6 5 1։ Ըսէ կը կրկնեմ։ Լեոնի ըսածին պէս, լաւ մտիկ ըրէք։ Կը կրկնեմ, 7 1 7 4 8 6 5 1։ Եւ ի՞նչ կը շահին։ Triolan Playground։ Ա, աս ինչ լաւ բան, ասկէ վերջ դուն եկուր խօսիր։ Մեծարիկ ինքը ասկէ առաջ գացած է։ Լաւ էր, ուրախ էիր, լաւ խաղցար։ Եւ այսպէս զուգադիպեց, որ այնտեղ տեսնուեցանք։ Այո, ես ալ այնտեղ տարեդարձ ունէի եւ հանդիպեցանք, չէ՞։ Լաւ, դե խաղերը սիրեցիր, ինչպէս է խաղերը։ Կ'ուզեմ ես ալ երթալ։ Ամեն անգամ կ'ըսեմ Լուսիկին, ինձ չի տանիր։ Ամենաշատը տրամպոլինը սիրեցի։ Իրա՞ւ։ Օ, դարձար։ Ես ալ կրնամ, ես ալ կրնամ։ Չեմ կրնար։ Ա, դժուար է։ Ես կրնամ, չեն ձգեր ինձի։ Մեծ եմ զերու։ Լեոն, Զավենը քեզի բարեւ կը ղրկէ։ Զավենը ո՞վ է։ Զավեն ինչի՞ան։ Զավեն Զոմջյան։ Մամաս գիտէ իրեն։ Ա, քեզի բարեւ ղրկած է, բարեւ ըսէ իրեն։ Տեսար, բարեւ ըրէք։ Բարեւ, Զավեն։ Ուրեմն քեզի արդէն ամէն մարդ գիտէ, դուն հանրածանօթ եղած ես։ Չէ՞, անդոր համար։ Լաւ, Զավեն, որովհետեւ մեզի այստեղ գրեցիր, պատասխանդ գրէ, որպեսզի անունդ աւելցնենք։ Այո։ Թերեւս դուն ալ շահիս նուէր։ Այո, հարցումին պատասխանը եթէ գիտես, անմիջապէս մեզի գրէ, իսկ տեսնենք, եթէ մեզի հեռաձայնող կայ տակաւին։ Օ, ութերորդ է եղեր, մեծ է, մեծ է։ Այո, ութերորդ։ Չըսիր, ընկերս է ըսաւ, կարծեցի իր տարիքին մէկն է։ Հա, ինչ վնաս ունի, կ'ըլլայ։ Մեր ինչ պրոբլեմ չի։ Ուրեմն, ընկերներ, եկէք միասին երգ մը լսենք եւ ձեզի առիթ տանք։ Վերջին առիթն է հեռաձայնելու, յիշեցնեմ թիւը 7 1 7 4 8 6 5 1, իսկ հարցումն է, Լեոնը թմբուկ կը նուագէ, այդ թմբուկին, այդ կաշին, որ կենդանիին կաշիէն կը պատրաստուի։ Եթէ գիտէք, հեռաձայնեցէք 7 1 7 4 8 6 5 1 եւ նուէրն է տոմսում, որպեսզի երթաք Trioland Playground Ֆանարի մէջ եւ խաղաք։ Եւ այս անգամ ես ձեզ հետ պիտի գամ։ Ամեն անգամ կ'ըսեմ, Լուսիկը չի տաներ ինձի։ Այո։ Պատասխան մը ունինք, լսենք։ Բարի օր, Լուսի, ինչպէ՞ս ես, լա՞ւ ես։ Բարի օր, մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս ես, դուն ալ լա՞ւ ես։ Միան այսօր երգ է։ Միան այսօր երգ չէ, դուն լսեցիր երգը, առաջին երգն է, որ կը դնենք։ Մէկ հատ երգ դրինք։ Այո։ Չէ, մեզի կ'ուզէ լսել, չէ՞։ Քրիստ, մենք հարցումը հարցուցինք, բայց կարծեմ թէ դուն մեզի նոր Ո՞վ է մեզ, միացար։ Քրիստն է։ Այո։ Այո։ Մեր հարցումն է, Լեոնը թմբուկ նուագեց եւ այդ թմբուկին, ըսինք, կաշին, կենդանիի մը կաշիէն, մորթէն գործած են։ Ո՞ր կենդանին է։ Երկու կենդանիի անուն տուինք, մէկ հատին անունը գոնէ պիտի ըսես։ Նենք դուն եթէ գիտես։ Եթէ գիտնաս, առիթը կ'ունենաս տոմս մը շահելու Dreamland Playground։ Ըսէ տեսնենք, գիտե՞ս։ Ի՞նչ կենդանիով շինուած է այդ կաշին, որ թմբուկ կը նուագենք։ Չենք կրնար ըսել, մեծ հայրիկ։ Չենք կրնար, չէ, ինքը պիտի ըսէ մեզի։ Այո։ Ի՞նչ կաշիով, ո՞ր կենդանի Ընկերներ, կաշիով։ Վերջին առիթն է, եթէ կ'ուզէք մասնակցիլ, պէտք է հիմա հեռաձայնէք։ Մեծ հայրիկ, Լեւոնին պապան գիտէ։ Բան մը կայ սեղանին վրայ։ Ի՞նչ է։ Չեմ գիտեր։ Լեոնը բերած է։ Քիչ առաջ մէկ տեսակ թմբուկ կար երկու հատ, հիմա ուրիշ բան պատահեցաւ։ Ի՞նչ կայ սեղանին վրայ։ Teacher's Day-ի ձեր նուէրը։ Օ։ Ուսուցչաց տօնի առիթով։ Մեզի նուէր բերած է։ Ի՞նչ նուէր, տեսնենք։ Օ։ Աս ի՞նչ է, որ բան մը, կեցիր տեսնեմ։ Ո՞վ պատրաստած է։ Ձեռագործ է։ Մաման պատրաստած է, աշխատած է։ Խանութ պիտի ունենայ։ Վաու, յաջողութիւն մաղթենք հիմակուընէ։ Արդէն սկսանք մենք ծանօթութիւն տալ։ Պիտի բանամ, ի՞նչ է էջին անունը։ Ան Լեո։ Ան Լեո, ընկերներ, անպայման մտէք եւ follow ըրէք Ան Լեոյին եւ ամէն ինչ կը պատրաստէ, չէ՞, ձեռնոցներ։ Ինձի ձեռնոց մը ըրած էր կարմիր, շատ գեղեցիկ։ Ուրիշ։ Շատ անուշիկ խաչ մըն է եւ այս մէկը գրքի մէջ կը դնենք, չէ՞, էջադրելու համար։ Շատ գեղեցիկ է։ Ինքը մէկ-մէկ կ'աշխատի, չէ՞։ Դուն դրուագէն կը նուագես, մաման կը կարէ, Աննան ի՞նչ կ'ընէ։ Աննան ներսը երգ կը դնէ։ Ինքն ալ ձեզի մտիկ կ'ընէ։ Լսենք Քրիստին պատասխանը։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք քեզի, Լեո։ Լուսի, գիտցայ, այծը։ Ապրիս։ Լուսի։ Ապրիս, ապրիս, Քրիստ։ Տեսա՞ք, Քրիսը հետեւեցաւ եւ կրցաւ գիտնալ։ Քրիստ Զարէ, բայց մականունդ ինձ պիտի յիշեցնես, Քրիստ Զարէ, բայց մականունը մոռցայ։ Շատ լաւ։ Գրէ տակը, մականունը մոռցայ։ Իսկապէս շատ շնորհակալ ենք։ Այո, լաւ, ես հարցում ունիմ, Լեոն, քեզի քանի՞ ժամ կ'առնէ, որպէսզի այս մէկ հատը պատրաստէ մաման։ Կամ քանի՞ օր կ'առնէ։ Եթէ ժամ 2-ին սկսի նէ, 5-ին կը վերջանայ։ Ուրեմն դու դպրոցէն եկած կ'ըլլաս, մինչեւ դասերդ վերջացնես, ինքը Դուն սորվեցա՞ր ընել, կամ դժուար է։ Դժուար է։ Երկու հատով կ'ընէ կամ մէկ հատ։ Շատ ինչ է։ Լաւ, Լեոն, ասի պապան ալ գիտէ՞ աշխատիլ ասկէ, թէ միայն մաման։ Միայն մաման։ Պապան չի գիտեր։ Լաւ, ո՞ր չի գիտեր։ Լաւ, պապան ի՞նչ կ'ընէ։ Պապան գործի կ'երթայ։ Այո։ Չէ՞։ Արդէն յոգնած կու գայ։ Թմբուկի ձայնէն կը փախի։ Յոգնած կու գայ արդէն։ Աղմուկէն կը փախի, երեւի։ Պաս կը քշէ, չէ՞։ Այո։ Մխիթարեան։ Վարժարանին, այո։ Մխիթարեան վարժարան։ Այո։ Մեծ հայրիկ, այսինքն կը ճանչնաս։ Այո, կը ճանչնամ, բայց ես յայտնի չեմ ըրեր իրեն, որ ինքը ինձ ճանչնայ։ Չէ՞ որ ես մեծ հայրիկն եմ։ Հոն ուսուցիչ եմ, հաստատ մեծ հայրիկ եմ։ Այո։ Լեոն, հիմակուայ հարցումը, վերջին հարցումը, վերջին երկու հարցումները։ Երբ մեծնաս, ի՞նչ պիտի ըլլաս։ Պարոն եւ սափրիչ։ Պարոն եւ սափրիչ։ Դաս պիտի տաս, մէջ պիտի տաս, մազերը կտրես։ Նայ, մէկ կողմէն ճիշդ է ըսածը։ Առտու կ'երթայ կը դասաւանդէ, եւ բոլոր աշակերտները իր յաճախորդները կ'ըլլան։ Կու գան իրենց Պատկերացուր, որ դպրոցը դաս կու տաս, օրինակի համար, այդ ամէն դպրոցի աշակերտները, ինչ որ քովը կու գան, ժամացոյց կ'առնեն, խրացի է։ Շատ լաւ, բրավո, ապրիս, ես Լաւ, Լեոն, ինչի՞ ուսուցիչ պիտի ըլլաս։ Պարոն, պաս պիտի նայիմ ով չար է, ով բարի է։ Հա, հա, վերակացու պիտի ըլլաս, supervisor։ Ահա։ Լաւ, պիտի բարկանա՞ս պզտիկներուն։ Եթէ շատ չար կենան նէ։ Այո, մեծ հայրիկին շատ անգամներ, օրինակ։ Վասիկան, սուլիչ հոս է։ Ասանկ, ա որ կը սուլէ, չէ։ Մեծ հայրիկ, ես միշտ երբ, ասենք թէ մէկուն հետ զատեմ պիտի աշխատիմ, Լեոնին կ'ըսեմ՝ ինձի ըսէ ով խօսի, կամ ով որ լաւ չի պարէ, ինձի ըսէ, չէ՞։ Ուրեմն հսկիչ է։ Բայց չ'ըսեր, խելօք է։ Չէ, ինքը լաւ հսկիչ է, ուրեմն, լաւ կը հսկէ։ Այո, շատ լաւ է։ Ապրիս։ Իսկ երկրորդ հարցումը։ Հիմա բոլոր անոնք, որոնք քեզի այսօր դիտեցին եւ տեսան, որ նուագեցիր, ի՞նչ պիտի ըսես իրենց։ Մաման, պապան քեզի բերին, դուրսը սպասեցին, ի՞նչ պիտի ըսես իրենց։ Մերսի։ Շնորհակալութիւն պիտի յայտնես։ Շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, չէ՞։ Նայէ իրենց, ըսէ մէկ հատ, շնորհակալ եմ, ըսէ։ Շնորհակալութիւն։ Մանաւանդ որ քեզի ինչ բերած են, թմբուկը, դրպակէն, չէ՞։ Մեծ մամաս Ավստրալիա է, ուշ մնացեր է ինձի համար, որ դիտէ։ Ա, իրակա՞ն։ Ի՞նչ է անունը։ Ժանեթ։ Ուրեմն ի՞նչ պիտի ըսես իրեն։ Յատուկ բարեւներ Ժանեթ մեծ մամային, որ արթուն մնաց Ավստրալիա եւ մեզի դիտեց։ Ինչ լաւ բան, տեսնես։ Կանգրուներ կան հոն։ Այո։ Ավստրալիա։ Օ, Աննան, այսինքն ինքը թատրոնի մէջ կանգրու է քոյրիկդ։ Մեծ մաման ուրախացա՞ւ որ կանգրու եղաւ Աննան։ Մէկ հատ մեծ մաման ինձ թող ղրկէ մեզի կանգրու։ Կանգրու մը։ Ունիմ նկար։ Ունի՞ս, իրակա՞ն, նկարած է ինքը։ Ոյ, բան, YouTube, Հա, YouTube-էն չէ, մեծ մաման թող ղրկէ մեզի մէկ հատ։ Ոչ, չունիմ, ես նկար ունիմ կանգրուի։ Հա։ Լաւ, դուն չես ուզեր Ավստրալիա երթալ ննէին քով, մեծ մամային քով։ Կ'ուզեմ, բայց դեռ չեկաւ թիքեթները։ Այ, թիքեթ երթաս։ Այո։ Հայաստանի թիքեթ կայ նէ կ'երթաս։ Լաւ, ո՞ւր պիտի ձգես ինծի երթաս, կը նեղուիմ։ Կամ Ֆրանսայի թիքեթ կայ նէ կ'երթաս։ Ավստրալիա երթամ նէ։ Քեզի ալ կը տանիմ հետդ։ Լիբանանի թիքեթ կ'առնեմ կամ Հայաստանի։ Ա, ետ կու գայ, այսինքն։ Ա, ետ կու գայ քեզի ալ։ Կամ Լուսիկ հետդ կը տանիս։ Ինծի կը տանիս։ Քոյրիկդ կ'ըլլամ։ Ես եւ Աննան։ Բայց ես նուագել չեմ ընդունիր նուագես։ Պիտի քնանամ հանգիստ, կ'ընդունի՞ս։ Չես նուագեր։ Չէ։ Բայց մենք հոս ինչ ընենք այլ ես առանց Լուսիկին։ Կ'ըլլա՞, չ'ըլլար։ Լեցուն բզիկներ։ Լաւ, Լեոն, վաղը շատ դաս ունի՞ս։ Միայն թերբիա ունիմ։ Թերբիա։ Եւ արաբերեն։ Իսկապէս արաբերեն ունի, մեծ հայրիկ։ Լաւ է, լաւ է, լաւ է։ Ինչ ունիս արաբերեն։ Ինչ է դասը։ Քիրաա է։ Քիրաա է, լաւ կը կարդաս։ Հեքելով։ Այսօր քիչ մը վրայէն անցիր արդէն։ Մեծ հայրիկ, ինչը սիրեցի Լեոնին, որ իրականութիւնը կ'ըսէ։ Այո, ճիշդ է։ Բան մը չկայ, որ այսպես Ճիշդ է։ Առանց բանի ըսաւ, ամէն ինչը ճիշդ ըսաւ։ Անկեղծօրէն կը խօսի։ Ապրիս Լեոն։ Քրիս Զարէ Սաքայան ըսաւ։ Եւ King Լեոն, հետաքրքրական է, King Լեոն։ Այսինքն թագաւոր Լեո։ Դուն ուրեմն պէտք է թագաւոր ըլլաս օր մը։ Թագաւորի անուն կայ Լեո։ Այո, Լեո թագաւոր։ Դուն պէտք է ատ մէկը ըլլաս օր մը։ Հիմա ես թուղթերը Լեոնին դիմաց պիտի դնեմ։ Նորէն թագաւոր եղիր։ Լեոնին դիմաց պիտի դնեմ, այսպես խառնենք։ Տեսնենք հիմա։ Լեոն, ընտրէ թուղթ մը։ Ուզած թուղթ։ Վիճակագրութեան պահն է հիմա, չէ՞։ Այո։ Պիտի տեսնենք թէ Ընկերներ, տեսնենք, որու անունը պիտի ընտրէ Լեոնը։ Տեսնենք, նայենք ով է այսօրուայ բախտաւորը։ Գիտես կարդալ։ Բարձր կարդա։ Գայել Միքայէլեան։ Գայել Միքայէլեան, շնորհաւոր ըլլայ։ Շնորհաւոր ըլլայ, Գայել Միքայէլեան։ Իմ դասարանս է, իր մեծ քոյրիկը Աննան։ Դասարանդ է Գայելը, կամ Աննան դասարանդ է։ Աննան։ Օ, ուրեմն, շնորհաւոր ըլլայ Գայել Միքայէլեան։ Եւ Լեոնը իր նուէրը պիտի նուիրէ Ջեյսոնին, իր ընկերոջ, որովհետեւ ինքը ունէր, շահած էր, չէ՞, անցեալ կիրակի։ Այո։ Ինքը այսօրուան իր նուէրը, որովհետեւ մեր հիւրը եղաւ, նուէր պիտի ստանայ, իր նուէրը պիտի տայ Ջեյսոնին։ Միասին կ'երթան։ Ուրեմն բոլորդ միասին հոն պիտի տեսնուիք։ Առաջ առտու կ'երթամ տունը, յետոյ կէսօրին միասին կ'երթամ։ Ինչ լաւ։ Լուսիկն ալ իր նուէրը ինծի պիտի տայ։ Ուրեմն շնորհաւոր ըլլայ Գայել Միքայէլեան, իսկ Ջեյսոն, Լեոնը որոշեց, որ ինքը նախ քու տունդ պիտի գայ, քիչ մը կը նստիք, բան մը կ'ուտէք միասին։ Այո։ Հետո playground կ'երթաք, լաւ, ո՞վ պիտի տանի ձեզի։ Ուրեմն ծրագրուեցաւ արդէն։ Բաբատ, բաբատ լման օրը ձեզի համար պիտի ծրագրուեցաւ, ծրագիր եղաւ։ Չէ՞։ Չէ՞ մը։ Լաւ, այո։ Այս բոլոր ծախսերը ո՞վ պիտի հոգայ։ Դուն Հրանդ։ Տոմսը կայ, մեծ հայրիկ։ Հա, բայց իրեն պիտի տանի, պիտի նստին, պիտի ուտեն, պիտի խմեն, ընկերոջ քովը։ Բենզին պիտի տանէ, չէ՞։ Վառելանիւթը եւ այն ասոնց ծախսերը ո՞վ պիտի վճարէ ասոնց ծախսերը, որտե՞ղ պիտի ապահովէ։ Բաբան պիտի տայ։ Ուրեմն դուն պէտք է բաբային Էդ որ ես տունը երթամ, բաբաս կ'երթայ, էդ որ գործէն գայ նէ, գազ կը լեցնէ, հետո ետ կու գայ։ Այո, մեծ հայրիկ։ Շատ լաւ, ուրեմն ատ ալ եղաւ։ Ուրեմն բաբան ամէն ինչ ապահովեցիր։ Ամէն ինչ ապահովեցիր, շատ լաւ։ Ուրեմն պատրաստուիր, հաճիս, եթէ կարելի է, բաբա, որպէսզի տանէ։ Միասին պիտի երթաք Տրիոլան playground եւ պիտի խաղաք։ Մամային մի յոգնեցներ, բայց մաման թող նստի հանգիստ, դուն գնա խաղցիր։ Եղա՞ւ։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուան մեր յայտագիրը արդէն հասաւ իր աւարտին, կը հանդիպինք գալ կիրակի։ Ձեզի շատ կը սիրենք։ Լեոն, ինչպէ՞ս փակենք յայտագիրը, դուն նուագէ, մենք ցտեսութիւն Նուագելով, այո։ Ուրեմն այսօրուան բախտաւորն է Գայել Միքայէլեան, կրնաս վանաձայնէն գալ եւ քու նուէրդ ստանալ։ Լեոնը իր ձեւով ցտեսութիւն պիտի ըսէ, ցտեսութիւն շատ անլեո, ուրեմն follow կրնաք ընել, որպէսզի այսպիսի գեղեցիկ ձեռագործեր ունենաք։ Լեոն, շատ շնորհակալ ենք, լսենք եւ ըսենք ցտեսութիւն։ Սկսենք նուագել։ Արագ, արագ։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։